ជំរាបសួរបងប្អូនសម្រាប់ថ្ងៃនេះនាងខ្ញុំនឹងបង្ហាញជូនពីរបៀបបុកម្ទេសខៀវនេះណាគឺឆ្ងាញ់ណាស់បងប្អូនសម្រាប់ជ្រលក់សាច់អាំងត្រីអាំងគ្រប់បែបយ៉ាងឆ្អឹងជំនីជ្រូកអាំងអីគឺឆ្ងាញ់ហើយនេះជាគ្រឿងផ្សំទាំងអស់ហ្នឹងគឺមានទឹកត្រីមានម្សៅស៊ុបមាន់អំបិលខ្ទឹមសហើយនឹងក្រូចណាឆ្មាយើងនឹងហើយម្ទេសនេះម្ទេស Serrano លាយនឹងម្ទេស jalapeno ក្រហមនេះមួយដើម្បីម្លិចពណ៌តែប៉ុណ្្នឹងទេ Hello everyone, for today I'm going to show you how to make the Serrano sauce. This is a very delicious one. All the ingredients I have fish sauce, chicken soup powder, salt, garlic and lemon, and this Serrano chili mixed with 1 red jalapeno to look, it's just for to look good. Now let's start to do it. This first slide it before pound it so it moves faster than the whole thing. នេះគឺហាន់វាសិនណាបងប្អូនម្ទេសបុកសហាយដៃម្ទេសត្រូវប្រើស្រង់ដៃYou need to wear the glove, otherwise can't be burn your finger. I need to change the motor. This tool is not good enough. តក់ដូរត្បាល់នេះរាក់ពេក So this salt អំបិល and chicken soup powder ម្សៅស៊ុបមាន់Tính.
fish sauce ទឹកត្រីណាមានត្រីទៅណា lemon iniសម្រាប់បុកម្ទេសនេះគឺរួចសពគ្រប់ហើយបងប្អូនសាកធ្វើទទួលទានលើមើលទៅមិនខុសបំណងទេឆ្ងាញ់ណាស់ចឹងទេសូមអរគុណបងប្អូនដែលបានតាមដានមើលវីដេអូនេះអរគុណជម្រាបលា For Serrano sauce is finished ready to use it you can dip with all kind of meat pork rib pork or fish chicken it up to you now it's finished and thank you for watching Eat yet.